paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Pudno nga tati ibagbagada, nga adda ka nung managdakdakas di ta kabangibang a barangay. Ay, day tangarod tinangag kumaray. Mabutengak pa yung tawan ni Badungkaw. Umay da nga ta ditoy. Anya nga iti aramiden da, no makapanda iti may sa barangay. Agala da kanu kadagiti produkto ti barangay apapananda. No kasta, agsamsam da kadagiti mulmula, kasta. Kaslakastan sa kanumaray. Ay, sapay kumaata saan da makaumay ditawi. Numula ti pagsasaritaan. Adung agpaiso ti mula tayo dito kabildatan. Day tatipod na umaray. Ang masikuranak, tadi mo la sumangputan ni Badungkaw. Tapno adda kadwak nga agapit kadagiti mulamay. Inteng, nangag mo ka din ti agwarwaras adamag. Siyak pa iti kunam. Basta italak yu amin kanyak, ta siyak ti kapitan. Nagsao ka manan. Ingka man nga rod mangala iti dengdengak iti bangkag. Ay, nasakit ti sa akak kat. Anay ko, ura siyak mutin. Nasakit ti sakak. Ay, kasano nga rudan? Sa anak nga rudan nga agdengdag? Gumatang kalangan, iti tirsinan ni kagawat ko ng iti ilutom. Ay, iso nga agpad ang agsakit ti sakata. Takanayon mo't ngamin akarne ti sinsindata. Patsimot akarne ti makagapo, no apay nga agsakit ti sakata. Di mo ka dinadlaw. Ano ka na yun ta nga agsida iti karne? Kat agpada nga agsakit ti sakata. Naira na lang Apay kumaan naira na ako nam. Ay, basta. Jakpay lakayat ti agluto iti karne. Nangarot ti si daan tangay, dungaw. Ingka nga ron agnateng iti ipakbet ko. Nasakit nga ron ti sakak. Maray, adda ka di lamos alakom? Adain lako ni Mario at tilapia, Maray. Kinamulda nga men, jay pupukan da. Husto nga rod, tasaan kami na makasida iti karne kan inteng. Agpada kami mutin anasakit ti saka na. Nasakit ti saka ni Kapitan? Na, apay anas daw ka, Maray. Adda ka din nakaskas daw iti imbagak? Apay nga ada na pananda ka dagiti tanod. Di namat imbaga nasakit ti saka na. Anya, ay, day tamot ti imbaga na. Iso adi na kayat ti mapan ije bangkag. Kasano ang mapan iji bangkag, kat agduty mo dito barangay hall, Maray. Saan mat nga agmalmalem ijay, Maray? Mapan agpuros lang iti parya. Utong, karabasa, kanda dumapay anateng. Imbagman, tada kakasta mo layaw. Impamulak kadagiti babaros at tinangdanak, Maray. Agsipod tawan pa iti kaanak ha, padak amaingal. Masapul nga agridam tayo. Anya nga ti arami din tayo garod. Ibagam kadagiti padam at hanot. Taik kanyo amin iti sikreto a palabog dagiti umunag iti bedang. Ay, win palabugan tayo amin nga dilan nga sumrak dito yung kabilditan. Masapul saan ama isagmak ti kabaranggayan tayo. Ay, win, matungpal ti imbagam, kapitan. Darasin nyo, agsagana kayo, tana sa papay. No sa tayo lagunay, no adan dagiti managdakdakas. Awanin naladaw ton. Napanam ka di, inteng. Ay, inulbudan nak. Kunam anasakit ti sakam, ngam adamot napanan nyo kano, kunan ni marikwanan. Win, masapul nga gunay kami, tapno saan ama isagmak ti kabaranggayan. Aggunay? Anya ti kayat mo asawan? Basta diya kayat ama isagmak ti kabaranggayak. Anya ka di nga adang ti aramiden nyo. Secret. Basta adang mi. Agsaga na kami kadagiti kakadwak. Tapno bantayan mi ti barangay tayo. Umay da nga ta ditoy. May mayatin aja nakasagana. Basta, da kami ti makaamu. Si kakadeng ti kasukat ni Kwarog. Saan? Biyakat. Siyak lang ti sandi na kabayatan nga awampay ni Kwarog. Kasta ka deng?
Ay, kung laki din no saanin nga agsubli dito ni Kwarog. Ada na pananang agsublimat ka no. Napananda ka day. Saan ko nga amo Ngam ko nadangan na pan kanumat imiliw iji lugar nga nagapuan dia kani kapitan. Amangan mo't no nangasawa ijayan. Ay, mabalin Ada makarbangan na ata baro-garod. Ay na, panagkunakit saan ang makaasawa day jay. Sa mga rod ibagbaga nga mga sawa. Kunak lang mo't day jay Ngam no kas jay na lang atok ma'am. Ha? Awan lat ang mukaw. Maray, anya ka diti addangar aramiden dagiti opisyalis tapno saan ang makadanon dagiti managdakdakes dito'y kabildatan. Adda kadagiti opisyalis dayta, Maray. Adda-addang da. Kayat ko amaamuan no anya dayta nga addang maray. Dagiti laang opisyalis ti makaammo, Maray. Jakto pa'y ammo nga asawa ti kapitan. Nadala ko man ibadong kaw. Nalaing dayjay amang isingasayin no anya ti aramiden dagiti opisyalis. Ay, sayang laeng. Ta saan met nga iso ti imbutos dagiti tattao idi nagkandidato. Nagkamali lang dagiti nagbilang isuan na abak ni badungkaw. Nagkamalay. Ay, kaadwan na ang maabak a kandidato kat ibagadaan na saur kano. Wano, nagkamali ti bilang. Ang awan mo tinapanagnakan nupod no. Pumanawa man lang. Agdaytan, naikan tayo amin iti palabugan dito. Ibagayon to kadagiti kabaranggayan, adida magmagna kadagiti naikan iti palabag. Ay, matongpal kapitan. Naibagami kait din kadagiti daduma. Mayat no, amuda. Tapno saan nga iso dati mapalabugan? Ay, narigatin. Saan da arumwar iti rabi nga agmay siya? Kapitan. Arami din miti imbilin nyo tapno saan tayo nga maisagma. Ay, masapol nga agsisinublat tayo nga agrunda. No, adamadlaw yo sa bali asumrag iti pagbeddengan. Ay, umawag kayo adagos kadag iti kakadwa tayo. Ay, kapitan. Ay, agsipot ta adda kano armas dagiti managdakdakas. Ay, isagana yung dagiti panakan palsi ito. Matongpal ti bilin niyo. Ay, intang aro din. Tapno, agsagana tayo. Kamamakmet no umay dagiti kunkunada at tulisan di takabangi baga barangay. Ay, nga rod, Maray. Adda ka no pulis ijay. Ang nalaing mat dagiti tulisan. Tanaruam da iti kabambantayan. Idinto tasan anaruam dagiti pulis asumang at ijabantay. Ay, husto launay tako na maray. Nang runa no tay pulays ke dakkel ti tiyan na. Saan makataray amang kamat iti managdakdakes. Narigat ang makataray, tadakkel ti buksit na. Ay, kasano nga ta ang makataray nga agpaisaw tidakkel ti tiyan na apulays. Ay, isunsamot akanayon da pagjagingan dagiti pulays tapno bumasit ti tiyan da. Wow. Tapno napartak da nga agresponde, iti kakastoy abanag. No kayat yaw intayo mo makipagbantay. Tapno uray babae tayaw, makatulong tayo maut. Ay na, senyor kayon, kukumaray. Saan na mabalain? Ado dagiti lalaki akadwa dagiti tanod kan opisyalis nga agrunrunda. Kumusta nga iti panagrondayo iti rabi enteng? Anda nalingod ang nagturugan may. Ang anda inwayat may atalay. Ano makutitimag na ke maguyod. Ago ni dagiti lata nga ingkabit mi. Di makariing kami. Kahit, anya ti aramiden da, no makariing da. Anda ka idada apanakan palsiit. Nga ada mo nakasaga na abala na. Ay, kasanon no saan ama nagdakdakas? No aglanglang nga atulisan kun ada armas da. Di kaawatan at tulisan. Anya nga agrup-rupa at tulisan ako nam. Adamot na taer ngam tulisan gayam. Ha? Adamot na laad ang nasingpag. Agigam ka di iti paltukan agdakiwas iti rabiin o nasipngan. Alaman? Sa bagay.
managdakdakas nga agpaiso ti agdakiwas iti rabi nga adda paltog na. Di may saday jay apagilasinhan. Aguray ka man, Kapitan. Adain sa gana yu apana kan palsiit. Panaan kan palsiitan nyo kadi adagos dagiti tulisan. Pang self-defense day jay. Anyang arti aramidan yaw. Jak pa'y gayam na ibaga kadagiti kakadwak. Numabalain. Tiliwan mi ida, ta idatag mi ida iti pulis. Kunaklakit din no panaan kan palsiitan nyo ida. Saan mo ta? Nung ay ada mapalsiitan, wano mapanati matana, di maday. Iso adi damag kaw, tanangag ko nga men amang isagana da iti panakan palsiit. Wan, talangan mo't nga ima-ima kami asumanga. Apay nga awan ti danaw, sapay makain inumak. Ay, pasensyakan inteng. Jak nakasakdo, tanasakit ti sakak. Kaasi akmat. Agrunda ak no rabi, agsakdo ak paitel daw. Awan tumod ni kwarog. Awagam nga minan tapno agawi dan. Awan nga road signal itinapanan na. Uray ko mamano isapul na. Matawagan ko ma. Ay, apay nga tamot day ta signal. Tagpili mo't iti pagyanan na. Isungarod. Awan mo matakan rik na nga magpili mo't ako nam. Ay, agpili kunak Tadamot lugar napig sa ti signal. Adamot lugar nga awan signal. Ay, agpadamot a lugar. Agrunda kami itong rabi ay. Itrangkam analaing tiruangan kang tawa. Tani, may saka. Makaumay dapay nga ta. Kat adda kayo mo't nga agbantay iti pagserkan nga umay dito barangay. Di tayo lamo Mga no adapay sa bali serkanda. Apay, bilet, tapno mabalinda ti tumayab. Basta aganad ka. Nali, tay saganak ti bunang ko. No adda agbasak-basak nga umunag. Ay, makita na. Ay. Si putam tano siya nga iti umunag. Mga no tagbatan na. Agsao ka nga minadagos Angam no saan ka nga agsao, ay iwasiwas ko ti bunag. Uray anya di tanti matagbat ko. No saan nga agpakaamaw ti umunag. Agridam tayo, kukumaray. Isagana yu ti bunang yo. Tano adda umunag iti balay tayo, asaan nga agpabigbeg. Tagbaton tayon Asaek tay badang ken atidug atabas ni badungka. Isaw ti pan nakaarmas kaw. Di da kayo siguro ulyaw, ta senyor kayawn. Awan tirsina at akawan da, iti babalayaw. Siyak ngay, adda. Isu nga agridam kamaray. Ang mga nukayat ng ulyan ti baak akasken ka. Apay manen anapan iti baak ti saritaan. Ibagbaga lang ti pudnaw. Agpaiso mo ta baak ka. Baak ak nga agpaisaw. Ngam na pintas, kan balasang agpay. Si Kangay. Taimbaga na ti pudnaw. Aguuni dagiti lata nga intali tayo kakadwa. Moro kapitan. Agsaga na kayo. Libatan tayo ida at tiluan. Kapitan, libatan tayo. Sige. Aglingid tayo. Saan tayo agpadpadlaw? No, adya saan nga matiliw ngay. Pakulan min atap no maturog. Taag urok pay. Kantalian tayo ti im-ima diyaw. Pati lapayag di akid di. Anadan yaw. Tapno idatag tayo iti pulis as si bibiyag. Uwin, kapitan. Agarudok tayo nga umasidig iti ayanda. Uray, taadu tayo mo't. Sige, kapitan. Adya kami iti likudyam. Ay, kablaawan na kayo, kapitan. Nagbaligi kayo anang telew kadagiti managdakdakas. Awan iti pagdanagan tayo pa. Inala idan dagiti pulis. Naalibtak kayo, kapitan. Ay, ada kumamo ni badungkaw, tapno nakipagtiliw kumamot. Noon niya mati na napanandakan ni Kwarugat, awan da pay lang. Sana bale, tauray awanda, nagbaligi kayo anang tiliw kadagiti managdakdakas. Ay, kablaawan kayo inteng, ken kadagiti kakaduam anang tiliw kadagiti managdakdakas. Basta siya tagunay,
walang palpak. Kasta ti kapitan. Good job, Kapitan! Ken kadagiti tanod mo. Saludo kami kada kayo. Ala, sige! Didon! Tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.